Drzewa miały zostać posadzone w obrębie 5 ulic: Jaśka, Kokowskiego, Kołodzieja, Rożeńskiego i Kwidzyniaków. Gdy o pomyśle dowiedzieli się mieszkańcy, podnieśli larum, gdyż jak mówią, nikt z nimi nie konsultował tej decyzji. Podnoszą także kilka innych argumentów, chociaż niektórzy nie chcieli oficjalnie wypowiadać się przed kamerą. A korzenie później wybiją asfalt? No trochę za dużo chyba jednak. Tutaj kto chciał mieć drzewa, to już sobie posadził. Jest zielono. A poza tym, no tu nawet miejsca nie ma zbytnio, gdzie by te lipy mogły rosnąć. To są duże drzewa. Nie ma warunków tutaj na sadzenie lip. A miałoby być ich jeszcze więcej, bo zaplanowano nasadzenie 150 drzew. Niedawno wśród mieszkańców odbyła się ankieta. Na 33 głosujące osoby, 31 było przeciwnych temu pomysłowi. Problemem może być także zaplanowana kolejność. Mieszkańcy postulują najpierw o inwestycje drogowe. Osiedle to ma na dzisiaj w części bardzo wąskie takie ulice od szerokości 3 metrów. Jest plan, żeby w przeciągu najbliższych kilkunastu lat zrobić standaryzację, która opiera się na tym, żeby było odwodnienie w całości. Szerokość drogi 5-6 metrów, chodnik z jednej lub z dwóch stron. Kilka dni temu na spotkaniu z mieszkańcami były władze miasta. Ich argumenty o pszczołach, ekologii i czystym powietrzu nie przekonały jednak mieszkańców. A jak wskazują pomiary czystości powietrza, kolejne zielone płuca miastu bardzo by się przydały. Mamy z tym problem w mieście, przekraczamy normy pyłów, więc musimy tworzyć filtry. Lipy, doskonały wybór, ponieważ oprócz tego, że tworzą barierę dla pyłów, tworzą jakby, wytwarzają tlen, to są gatunkiem miododajnym. Wiemy dzisiaj, że wszędzie mówi się globalnie w świecie, że jest problem z pszczołami. I to duży. Tylko w zeszłym roku na Podkarpaciu zginęło 30% pszczół, a w latach 2014-15 ponad 40% ogółu pszczół w Stanach Zjednoczonych. Miasto na zasadzenie lip dostało dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu w wysokości 20 tysięcy złotych. Na zrealizowanie projektu i znalezienie nowej lokalizacji ma czas do października.